Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Mwanchumo rigereria bwa Ensoko TV mbia mona soko choregeta sini kiga asobo tukoboiga bwa kabere motinyino yo kabere mwakano wichiri bibere mirongo bere na isano nemo nchenkoro kwa Clinton Ndigi ne Jumatatu ngia na kwa aliganitira semesa ya mayakurwa Ensoko ensa ayamo korega sobo gatagati bomo chono Nairobi asensi ya Kenya logo sa kwa nenga gwatore ritukorigia na boigo kwanyara kubago kwego kiano gwesemia no kwemanya ne miroberio ya gendrira sembeo koruboga kiete gwika chinga kechiga nchenkoro kwa Clinton Ndigi asebonsi bali bago tubwatia gwetera sensemo ye mitandao ya kerero Facebook na YouTube abato nyarabuna Ensoko TV wasase mitandao ya nebuna Clinton Ndigi asiri baga ya bakombwa tsebo tukobwarero kone kechibicha na marugi ngochara senchirengia togosabiro karanse ko benito kurbono gwika omweri asenge nchemesa ya mayakurwa Ensoko ensa ayamo achakirabo. Karibu sana mwanchumo rigereria obutuko bwarero nigo togochaka norboti rugo ichane seto kumandiwa ya mateyamo kurwa sekenyoro kya Bokinami kionduso kegotoka nsemo yebonge abo basi county ya Kisii ya sabiro bwene wa mamo mwabo hunyata ko bakagusira obugima bwaye haserieta Genes Mora uyo kagere goitwa na kuumurerwa acid hiritukuria Jumamosi no nyamaiga ya barabo wa korboti asegeta seni kyabanyanyimbo buna obugima bwaye nigo bware kogosererwa murikito Dominic Onderi agotomanya senchiro wikira ya matehemo kurwe kinyoro kya Bokinami kionduso menya match sub county ya Kisii ya tarro bwa magaya mama mwabo kagero goitwa na kuumurerwa acid abo asekagera mani gabo choretwa maiso n'abantu batamanyire ekiraringe kwibanga kogende kanisa ritukuria Jumamosi mambia omongi na Genes Morani gakagere goitwa ritukeri garia Jumamosi ekiraba amate baye bachite na konyoro moberoye obekire isiko ase nyomba amenyete bweka anti oyo minto tu arenge nera aramisi agante inche komotorere cha inche kuichimbande chikabichi igorongo chanje kuichimbande nganyora anti araire gesona akuete ngachaka gukura akaruoro bakamanya kumubekera amachanja bamagotu bakamosoki isiko kesieri kiaya igana oba mutandete bakamanya kumuumurira acid bakamuumurira kurwa magoro gotirimboka na kurwa bigoti kurwa amaisaya amaiso bakamwata ingire ndagwaterwa amaiso muntu mungina gakinki akora nanyeni ya mate yatwene kerebuna ni gobo gimabwa mamumu abo abere bokogosererigwa ase nonyene nyomba ya yabete ko bakego sambo kurende agakonya kakurororo bono mwana uyu minto kuro bosongo na chitaga akasambirwe nyumba yaje bakajiko kanyaso akakuru nyumba tasogeti agakura bamate bagata bakamotoria amo minto akiba mujandira matuka mange tuakinira tabakangwana tuikirga kilindu to komoro kama maga mugambi tukajiko kanyali arangili none barasa tajitu korangili barasa bano kumetinga mama bo mane bwa yemboro birendo nya mugambi tago tegisite kurwa matureti ababege tabisinga na buyuti kaki mama tigaye wo mane bwa jaga kibatatebye kibata getonye nete ni tobakane amate ya sabiro bwene bwa mama mwabo kubatikana no guita kwae asabo igo baragire ebiara gochia sabagambi ase ogotaire getambo kirekera mama mwabo agetoroboti ruoko gosererwa kubogima bwae secondly elia kabere kare nyumba ya sambe tu mugambi natebetigo tategetie ni step na boniga na bako nakorera ororire nganchire ndete mugambi agoteki step ochire sekaniso batabiringa gake basiriki ba minto nsabirani wana bashiriki mbaga ndete kono kumusabirani siringani eri mugambi ari tari goteki step na ndeta nakuburi kendi yonse narangeri no ne barasa niga imogete akabwa abantu bakamuchira nyumba lakini renda abantu abu nabamanyete
ekero twaminyogete koruchi nyomba chitu tugacha tukanyora ng'ana baikaranste esiko ria yabwatire emioyo togochi komoboria omong'ina ogoteba ng'a namanyete erieta agatora omonto oywo mambi yaye omong'ina tokamoboki tokamoira bwa omogambi akaripoti omogambi taimogeti gokora kende omogambi bwa ekenyoro eke iga omosabu chief natekeire ate obomaene bwa omong'ina oyo ase eng'encho naripotetiwu omong'ina bweka omonyene nachete boka bwoye akamoteba gaki buna nachiretwe nyomba kong'entwa abanto bachete kong'enta nyarebe na nyarebe korwa erio omogambi buna natebetiwu tachieti goteki step ende yonsi bono onyore omogambi nategetie step ya omong'ina oyo ekakura bwa ritang'ani arangeri nonye na ebarasa eikaranse abanto bamanye nki omong'ina oyo ogotire nki akoboriwu kango bono mama tachieti gokwa Ntumunegeta seni gie Nsoko TV ekero twatema kumukwanera omokonyi bw'omochiwe location ya Ragongo nigateba buna tabwati bagari ogotokwanera abwase mega yaye anga kubwata chisimi chaito maigaje gekore kigoichani ase omong'ina Genes Moranyara tukabogosirie obogima bwa yase njire tamanyekaini niga abange kuruga igase kinyore mona ababwatani bya mate abanyako sabe serikali nyero kabage koreta obwene bo mwanchobo iribanyara ko bakomanyanga nkirire tobogima bwa ekoirwa ase njire ngabuni yiga Kuripoti retsen kera na Gie Nsoko TV kuruga yase kinyore kiabo kina Mikiondo Sorogongo egotoka gaiga ase sub county Nyamache county ya Kisii Eritarian Dominic Onderi Nyabuto Mancho murigaria totigarita sengane yo goichania hebirero na mayanda ni gonyar kobaga kobwatanse ase ekenyoro ya kerenda kegotoka ime yomoche onyamira maiga yomoga kabwe miaka igatwa samareta erikinyacheo otoka gaisungeti ase nyomba yaye korengana na kirori nigo bono bakwerera buna nyagusira nigo konyamenyete no borema asokuguru kwaye ase amabori bono aesokirie buna na kyanya tukoba gakorina gwika enyomba igoro na gwesungia nigo bono basabire obotuki gokorekana erio kwerera omobiro ekikirire tomobiro yo gotoka gusungire ase nyomba yaye na nigo bono rusiwa na koiro gwika ase nkendu yenyagitari ya Nyamira teba mieri kige ng'entete in the process twacharende twanyora muragu gosiekire mongwana rore kurema mwinari ocha baigura na twaswa nyomba na batwasangia ari bino rio tugametere kini magora atakunetinse nete na beruete from the other room paka ase ng'enterete na bemo ng'entete emwetete bigotiga ande yambete goswaimi na rio rinde twaswa kuresi alamu 24 mumo assistant chief ogo ni process yale egere yale keneri ritu akiala abantu baswa gukura nabanyakenyoro buna bakiriga batete ko witness customer yane esege yare nyomba enkongu sana ebintu byokara bikorokia nje narre ebintu nabikorokia nende bikoro tombira byo mwise ke nyomba garia ngakibone bikoro to bikotokoro ngayo musubati yo yare ya nyomete kera nyoma twabeire rende togostrago kocha barege gabamoita bamura bamwabo yo mokomo bati baminyoki baminyogeti nemioro baganseri kero banseria kagenda nche kero bansera tinari natigete bikoro tasibona iga nchento linere isokera tumusacho mongao nekero kurigera nyomba gaiga nonya togoteba ng'omwana iga ng'entete yo nare koganinga tiga serikali eiche erigere nyomba aria there's a lot looks like there is commotion chigunie nchira chire bikoro to na bintu binde serikali yakora invest narenge mwana narugo mwana mwabo okona gokema gotiyo na makomuburio cho linkyo gokemera antu mwana uminto bweitire ona kana na iguga na minyoka gocha twacha na mumuro mwabo na mukabo mumuro mwabo bali na sigete igoro banyora ne ng'entete Mancho murigeria tugusuka bosio bona ase county ya Nairobi abagwatani be sector ya matatu hime yomocho Nairobi nigo bakore okorobekana kwemiremo ase obosombi bwaturubanirwa kubwatakana no kusana na ukukwa bero rogo kwenekiwa hegati ya barundia be sector ya bodaboda na bigo abagwatani be sector yo ya matatu ukwana kurwa somo chioiga nigo bona abagwatani abo barure okoboria gochia ase serikali wesona negati elikwenekia homo chando yo koerore ase ba bose ase batiandre onye serikali terigochia go toerera kubeka gwesona nego kugayana engane yo nigo barache gokora okurobekana konde kwenekiwa kira rituko gochakera rituko rya Jumatatu muri kitoli net nyambana warenga senseme yo robot ro ya senjere wikira
Abiria imeyomucho Nairobi nigo benyora asa kongurit kuriarero maega yechigari cha matatu gokora omugiro asekeri batebire ababwatani be sekta ya bodaboda nigo babeire bakubasambira chigari ekero mubasukano obeire asebono baruro kubure gucha serikali kubaimukeria egetambukiro kierichiko abo bakubasambira chigari echo. We are calling upon the government. We are giving them the demand that they have to give us the security in our industry. The industry have no dignity at all. If any boda or any hooligan can take and lead a vehicle and any given movement without any action taken against him. So we are calling upon the government to give us the security, and you are demanding it by fire, by force. With all means, we shall make sure that our industry is being dignified. Abantu bakurukona ba boda. Abantu jipiki. Banta batari ngabantu barabanta babe nabanta utatiga bona chuhuri yo soy me cora ya soy me yabo ya brukana barabwo pange akusalie binto oroje babu ata usene matatu ya kune gari ende para in accident kreanye kuna para paichorerana no ri otaku no ri otarengora mangi accident ya oka bamanya korosi kundi kiabo tima disbakatware magistrate yabo nechi prosecutor bamwa kusambe gari zashinde bamwa goito monyene gari ebe gari enke ebe gari enene ebe chiturera. The border sector who are banning our vehicles, all of them must be arrested, and all the vehicles which have been banned, they must be compensated by the government. Barayabu be sekta yobosombi ya matatu baruru kuburia gucha ase abarai ba boda gucha amo bakore chinkwana erikugaya na enganeyo. So gusaba kwane nje naro saba chima abantu ababechi boda bagenda baikaransense onye konye dispute kerororo toigwana muna into abantu bamatatu operators amugwana of the officials ya matatu operators ekara to ikaransirense tonyara konyo resolution so gento yo sabe serikali yaito eto buate sita yo to basuna abantu bamatatu ebuate si aba tuensi abantu bamatatu ne jipiki to tuarabomo na bande kora magoso batekero step una abantu bamatatu bagotekero eso muntu bwe gari nagotekeri agotekerigwa ne jipiki chiabo njigweta wrong side chiabwatia buna chigari chikogenda because kene umende onje kutumia mafuta egati yabantereba abo bakwana n'Ensoko TV nigo boigo kwaneire ayubagwetera gosige ntugende yose korana para matatu kende abantu bone bipiki machikota ababwate nonye ombe be chipiki machikota ababwate nonye umuntu awutuma korumega owa motu kwa manya konyora motu ga diogo tenne kwa tenne ndi gali kwa bikire break kwa mukire break uchi korong kiato makwa sange motu bibi olense motu ga yani bibi jibanga ine motu chago siekereira dina kwa motu jira emergency ogu omire bachakire wese buraburu entera baya kwa makanga yako ya uruchibesa basambe gali tafadhali tokonye abarundi a boda na barabo bakwaneire enganeyo nabakonyora ore aigui ibaga ndiyo pina baro jenga ibaga ndiyo asora overtake left right kwanyole onyo kwa kerukurmaega erenene kwarusia control kwanyora koso muntu kwe pass o tomiro muntu kwe pikipiki bon nechi bibijinde chikurmaega ntokoro yo mino komietense oikamochamo omokonya mukwane solution chinga kiechechio abarayabo nigo bono bamochire serikali asokobeka byara chigari echicyarenge omogomo ritkoriarero. There are a lot of vehicles who are betraying from various circles. The ones that they found on the road protesting, they have detained various circles and we are demanding for their release. We are demanding for their release. If they don't release those vehicles tomorrow, we shall take the rest of our vehicle there. And if they do not address our grievances on Monday, every Monday, we shall be heralding these are demonstrations. Gorpoteria Ensoko TV kurwa asomocho Nairobi erietariane Linet Nyambane. Bemano murikito Linet Nyambane na robotura senchira yobukirano mwancho murigeria tega roboturo kubwatia. Nige kake ikeyamo yaitire maiga yegeta sene gi Ensoko TV kumurikira omwana mongaini hasirito Stacy Anyango
kurwa sensemo ya Ndizini kutoka daraja 2 ward ya Kitutu Central bunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii kugania gusirwa ile narikobaga kwegenderia sama somae yegiredi gikomi itukoria rero nigo kubwatekana no kubwaterana kwa bantu bomoyo bugwanja banyara koba bakumugorera kera ekemo na kumwaga kanera efis iyo mwaka oyomo inde arigani gwe bene ase skuru ya secondary ya daraja 2 na koria ira yogochia gokoria buya na kubeka umukia irigo ikirania marorae yokoba umuriki bwa mangana amaya buna gutumanya umuriki Topethuel Machini magega yigatsenigia nsoko kumurekera umwana Stacy Nyanko oyo isaransirita matemo ya manene ya grade gya kianda kurwasi skuru yoborosa daraja 2 osinyo kogende skuru arangeretiwe yabanyaruka ya socio egotoke mya Gregoris ya county ya Narok iki moyetire obatekana no buremero bonene borasenka yabo asara ntakana. Nilifanya shule grade 9 katika daraja primary school. So kitu yenye nimefanya sijaenda shule ni kuwa mami ana uwezo. Nikubona abantu bomoyo bugwanja abanyakoba kubwatirana na kumugorera kirekemo kiriaganire na wakane school fees yo mwaka oyomo. Omwana oyo Stacy umusani one naro ndigeti agante ingo mwana naro bwato moibori oyomo na endo bwato bokongu utaraenda skuru gwikira bono iga bono nkarigia abasani rende bari babwato moyo bugwanja tugachamo twamwaka nire school fees yo mwaka mugima nande twamugurire bintu byonsi biri byatakire geraso skuru. Nigo ditskoria rero umwana Stacy ariganirwa bene ase skuru ya secondary ya daraja 2 na bochakoboge mubo ya grade ge komi bene mwere mundo daraja 2 secondary ngwakira Nyasaye mbuya mona sogo kuna bali bonsi pibaso etio koboko mufuko gokonyo umwana oyoiga keraba iga batoreteiro umwana oyoiga ntoteme komokonya stokonyara elinde neranyare gutimisa endoteri yaye achegwe konya samatukari busio bere bonsi bomoyo bugwanja bwesogete na kubeko koboko mubuko na kumusiro umwana Stacy nigo bona bakirumbia asoko bwaterna edekwene kibino umwana oyo rentakana obere gakwegenderia sama somae. Umwana oyo namanyala to bwateme chando gwetera sabasani ondo nyalire kwerwa orure onde fisi onde gekoro onde ne bitabu yakagare yeikeire igesto ikirerero twamaletire skuru tokubaine lingambu yamono uriyo beka soko boko asenchereya. Bono rero twamoreta iga daraja 2 secondary o admit bono kumutiga turi skuru igo nari kuiraniri bari bonsi piba soetio koboko muuka so gusiro umwana oyo ngambu ya mono tigenya sabaseni na ende abana nabangi bari isku bataraenda skuru na ndiga turairane ese muri ko barera ngabana mbara iga babwato bokongu moto tiga moto bwate simu asebono mwana Stacy arireira yogochiko koromokia asa masomo erigochwikirani ndoto yae yokobo moriki. Nashukuru kwa walionisaidia nikaweza kuenda shule ili nitimize malengo yangu. Na waahidi kwamba nitatia bidii katika masomo ili na mimi niweze kufikia malengo yangu. Asanteni. Nkoripoteria Ensoko TV kurasi skuru ya secondary daraja 2 me county ya Kisii Topethuel Machini. Mwancho murigaria tukumuganiria umwana Stacy Anyango amaya asemerubira yo gwikirania Chisemi ilinda chikobo muraria na boigo no mogoko sana singinje skuru ya daraja 2 ya secondary no na somete na inje nkabo murari tugoskabo sia soroboti rondero kubwatakana ne Chisemi umu MCA we ward ya Masige West umuske Jacob Bagaka nigo aikirana hase skuru ya Rianchaga amoneri ya Nyanchege elio kurigereria buna umuroberio bokwena na mabere ogendrete gochia sabor ko bibirasi bya ECDA muroberio hoyo ochagetugwe bene ne serikali ya county ya Kisii nsiobora igwayo mo governor Simbarati abwa sabor ko barache ko egwa mabere kira litkuria Jumatatu Jumanne na boigo litkuria Jumatatu Jumatano na boigo litkuria Ijumaa ka ukwana na bararia umuske Bagaka nigate babuna oenekire una emeroberio heyo mbuya gendrete mabera yaiga akoro eta ya milk tabangeta ya milk mama ite wiki yaita mugaba na Simbarati na rota mabera just school chetu che ward yaito konyo achira mabera litkulia rero onega titoko kora na kie kora litkulia rero amabere abana bali abasinini bali bago chaka PP1 na PP2 mbare enterwa mabere school nanda school yeyoka Chiskuru chonsi P chi ward 45 chile chiskuru 697 kero mwana kusoma ECD PP1 wasu PP2 mucha akale kunywa mabera kila Jumatatu kila Jumatano na kila Ijumaa eribia koservo
kila Jumatano na kila Ijumaa. Elebia gosera. Tore gaigandia nchaga. Mbia mana seng'enjo gwata ira mabere buna ntwana tugeire bichokoro dogo chikwega egaiga twasinywa. Lakini bono mwana na bako boka mambia gende sukuru ngende mogondo. Taga primary. Rotore eso mugambia renta mabere. Mbia mana seng'enjo ya mabere watorenta ire sabana baiga bake. Iga tuate bunga nigo bana abana ba biwani na bibitu. Abana bali abasini nitogo sibikorenda nyomba twasibikoro korosie chae buanga seni ndodeti chae ntuto basta bogono to chigotora. Tukusikabosio mwancho murigereria mu county commissioner we county ya Kisii Chaunga Mwachaunga nigo bono aereire komentekana kwibikore by'abantu kweita bose kwerusia hobugima ubosarigwa kwabana abaiseke negati yebikore binde byoboiti nobo sagani obwabere bakomentekana ime ya county ya Kisii abwase bono asabire okubwaterana egati yababwatani ao heri gukora emechande yo Oigo nigatebire buna ekiombe kerikia National Dialogue Committee NADCO nigo bono kerachi gutwara chinkwana na kurwa oroboti igoro yokubasira abatami abo banyate ko bakurwa se chinsobo chinga kichegisegi cyo mwaka wechiri bubere na isano nebiro muri gito Caroline Mosa agotumanyia senjero bikira Omo County Commissioner we county ya Kisii Bwana Chaunga Mwachaunga nigarakanirio goichana kwa emagega yo komentekana kwina mbe nene ya bali bako babako engenta bali bako babako basali abana kinyaruka amone bikore binde byagendere ko babigo korekana ime county ya Kisii abo asaba sabire banyare ko babako bwaterana eri kwena kebuna nko beka baro mwelio we bikore biga. I've realized in Kisii kuna challenges nyingi. Biggest problem Kisii mimi napata cases za suicide ni nyingi. Sijui kwa nini hiyo lazima tuangalie. I think those are cultural problems. Cases za defilement kubado ziko zinapatikana kwa wingi. So ni social ills ambazo tuko nazo lazima tujaribu kuangalia tuzirekebisha. But when it comes to ile insecurity ati ni majambazi ni watu wanaua ama people are armed nini na nini hakuna. Ukwana sechi abisicha ime omochiobo songo ekeranya alete ko baga kumirana no director kurwa Sorogongo rwa Nyanza Western Kenya abo bakorwa sekiombe abatami bechisegi asa Marieta Erikio Yugi oyunya alete ko baga kumutarira mu county commission oyu nabo igogo sababuna niga baminyokia abo batakere ko babagoikia omarora abo gocha sekiombe kia NADCO eri Kenya areko bagi kubaigera nabo igo kweneke buna nkonyora bali eng'erie yabo. NADCO kuja kwake siwezi nikasema chochote, lakini kama anakuja watatuambia, ataandika official letter and we'll go by the official letter itakuwa inasema nini. Ichukua hatua kubwa sana kutoka kujipanga mwanzo wenyewe kuweza kutafutana mpaka mkajuana, alafu mkaja pamoja kama kikundi, mkaweza kuketi hiyo miaka yote bila kuvurugana na mkaweza kuenda mpaka mkaweza mkaweka petition kwa bunge. Hiyo petition ikasikilizwa na mkatengeneza report. Sasa out of that report mnatarajia labda kitu. So hiyo si kazi ndogo, it requires a lot of leadership. Si kazi rahisi, especially 7 counties na saa nyingine hakuna facilitation, hakuna usaidizi, hakuna nini kupanga watu mpaka kwa pamoja. Lakini kabla nyinyi wenyewe mnafuatilia na mnasema kama kuna matumaini makubwa. Sio ile there is a light at the end of the tunnel. Mnasema there is a bigger light even without the tunnel now. James Moyoro oyore omo chairman we kiombe ketendeta batami abo bechisegi korwa se county ya Kisii niga basabira abarayi banyara ko babagweswanania elikwena kebona batami abo nko babali bakonyora obwene bwabo asoko gwa chibesa chiri batakire ko babakwe ne serikali enene. So tunaungana na wabunge wale ambao waliweza kuongea juzi kwa kishindo ya kuwa we want also the IDPs to be compensated alongside the people who will be compensated towards 2017 up to date. Erikio Yugi oyoro mo director korwa Soro Sagia rwa Nyanza oyotendete abatami abo bechisegi cyo mwaka kiri bubere na 52 nigatebire buna niga batami abo bali tayari kubwaterana ne serikali elikwene kebuna nko babali bakwegwa eng'eria yabo
kweng'ana nechi county chinde chichanyare kwa bachi kushughulikia abatami abube chisegi. Kaunti yetu ya Kisii, kama kuna waathiriwa wenye wanaishi kwa shida ni Kisii County. Wamekatwa mikono, wengine masikio, wengine hawatoki hata kwa nyumba, na ni kwa sababu ya shida ya kura ya 2007-2028. Ningeomba tu serikali na rais vile anakuja, tunamkaribisha kwa moyo wa dhati kwamba akaribu Kisii, aje asaidie Kisii mipango yote yenye ako nayo, akiweka mpango wa IDPs kwa fikra yake. Korwa ase county ya Kisii ginko reporteria Amayane Nsoko TV ili taria Mausa Caroline. Biamano murikito Caroline Mausa na roboti rwa senchira yobo ikirano mwancho murigari aguo no tukiro mutumo ko mutangariga asemesa yama yakuro Nsoko ensa ya motoskare togosio mechiduka kenkurana nda sensemo ya kabere asege kagetari getambe. Eye Nsoko TV uboroso bw'umugusi onye kubwateri iboryo obosemia gusekero kindi gyonsigura emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose turikiriri kuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutoka Samagacho Hazina Towers egoroba ya gatanu na limo asumucho munene Nairobi. Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Amarire nigagendrete gotose mwana boire bukia tari Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyorali chibu asomurobiryo bubugima no bocheno asora bigo kumaniwa n'abanyagitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyo bocheno kumurikira marwire no bugwenia nyoro murobiryo bubugima no bocheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri shabutuko ime y'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Mrna nabali b'Ekinguru erikwe manyabona wataka kurukitananye chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kige kos kiamesa yamangana majia. Sokoria gokogokia kogosemia nabo igo gukomanya ali akorekanire kurwa chinsemo chia Kenya kurwa sensemo ya siasa chisemi obo wonchoreria amaganio ali akubwatira ne obugima bwa botambe bwa mwanya bantu obugonzi ko batogosanga asensemo yeringana rieke moya mwancho murigeria kuriya komanya mangana yeke gusi abego chingencho chae umerana na inche Frida Kerubo na inche Clinton Ondigi tokomanye asemesa ya mangana maya ali akorekanire kurwa ase chinsemecho kera litukoria Jumatano enseyamo ya mogoroba nabo igo chinsa isato
Eye Nensoko TV oboroso bw'omugusi. Eye Nensoko TV oboroso bw'omugusi. Karibu sana se ensemega ya kapere mesa ya mayakuru ensoko ensa emo mbiyamana soko gendra gusangana into nabano tuguskabosia sorobotero kubwatia muroberio boko basira abasae nechibesa echo chigo chake ebiasara buna enchire emo yogo etendra hase amagimabo nigo tukoria lero okorekana hase county ya Kisumu asomuraibwense no mokonyoye baikirana ruto nigo bono aira ribagerio komo mochia haba meria bose komo mochia ba meria bae abigo gwakira ekoko omokonyoye hase bono batebiro muroberio yo nigo orengete kobakonya abasae nonya nigo siasa nigo charokana kubwatanse ekero mura wiki magya ODM Oburu Oginga hasaba enusu enusu yekeginga kyo obosege keginga kie serikali hasebono serikali kero bagendrete gokora ebikaro byabo gusanga asokubwatana bosyo bachorio bono muri kito Daniel Omwaga agotumanya senchire bwikirano ase entunda yende naende umuraibwense Dr. William Samoei Ruto nigairukia na koiro morobidio ye onyota goika county ya Kisumu chimbebe chiaye mugabana abwe county eyo Opita Anyang' Nyong'o Donjo maber komdomo ni kuber na doba juni mwaki ukipende twende chini no moroberi abakoba kwekiranwa anabarai ao egati yabo omokonyoye Professor Kithure Kindiki omoseneta abwe county ya Siaya Oburu Odinga uyuboigo oromora abwe kiama keriagia ODM Gladys Wanga omugabana abwe county ya Homa Bay omubibinere abwe county ya Kisumu Ruth Odinga egati yabarayibanda bange nakero abwata ekenogero gokwana muraibwense William Ruto nigarekana ko bamwachebora bamerelia bali baye bali abakomero murobyo yonyota asarekana ko batebya ebeso kina koreto murobyo yo muya uyue urabeka bagogwetania omurobyo yonyota gukiasa basae. Bas mimi nataka niwaambie wajamaa wale tunashindana na wao pia wawe na mpango, si ndio? Kwa sasa mpango hawana, sera hawana, agenda hawana, nyota akili omokonyoye Kithure Kindiki uyukirana nigarekana gosoma kurwenda basia eyemo no murebwense William Ruto asaba ko bakagotogia omurobero yonyota kobaro muroberio obakonyira basae kiandage ikomi. Program hii ya nyota ni program ya kusaidia vijana kati ya 70 na 85 katika kila wodi, shilingi 50,000. Leo mnatoka hapa na 25,000, later mtapata 25,000. Ruth Odinga women rep we county ya Kisumu nere tatigiri magaga maista marole nigare kanako nyoakereko komoroberio ye William Ruto. Let me tell you, this is going to go a long way to support our youth to become the employers of the future of Kenya. Employers mpo! Nonyanigo nigo muraibwense William Ruto arekana goteba tene nibuna abasaye nigo betigane kuru siasa cyobogesaku asatebire buna bono abasaye nigo banetie gokora emeremo ao na kwegendereria. The young people of Kenya are hungry for opportunity. They are hungry for jobs. They are hungry for real platforms. They are hungry for progress. They want to drive the transformation of Kenya going into forward, not going backwards using the reverse gear. Kokwana kurua somo yegoyu omoraiwe kiamagyo ODM Oburu Odinga nigarekana kuruta chinza chitindi ekero arekana gusaba enusu yekengese kyomogati imeya serikali maisomarole bwa moraiwe nse William Ruto amona mokonyoye Kithure Kindiki. Lakini Deputy President, usifikiria ya kwamba tunataka kiti yako, tunataka kukufukuza. Please, you are our friend.
So we are going to negotiate, and we are not going to take anybody's share. We are only going to make sure that everybody gets their fair share in the national cake. Nonyanigo Oburu Odinga nigo irachinga kechio kwa mwacheburura bamereri ibe serikali asekelinga nigo obachakirie miroberio yo guchigokora okurobekana emergency ya Kenya. Tulikuwa tumejulikana kwa maandamano. Mimi nasikia wengine wanasema ati next week wanataka kufanya maandamano. Wakuje kwanza sisi tuwafundishe maandamano ni nini. Chinkwana chia Oburu Odinga nigobono chigo cha matuka makeuka magega yabameriri be serikali nse eyobora ibwa yemurebwe kyama gya DCP Rigathi Gachagua kwene kinga onye serikali trio chigokirania magani yabo nigobara chigo so achesibara na kongeo kurobekana emergency ya Kenya yonsi libolyo ligotikara kwa banelingane umurebwe kyama gya DCP bakubatana n'abarayibande ebuna madakarua Kalonzo Musyoka amo nere Fred Okengo Matiang'i imbachiko soya chibara kurobekana onye amagani yabo terigo chako wikiranibwa egento kikugero koreta na endo motenge chonde bwo kurobekana emergency ya Kenya inkoripoteria hegeteseni Igien Soko TV iretariane Daniel Omwaga. Nemo murikito Daniel Omwaga na roboti rwa senjira yobikanu mwanchu murigere atogotikana na siasa bono togosowa suburemi abaremi abange haiga Kenya nigo bakonyora eng'eri yabo kurwa sekemeri yechae imeyorogongo rwagusi abaremi aba nigo bono bagoteba ng'a nabo bakorusia ebitoki ebyo bikogera abana babo basoma nabaigo enka yabo kogendera uburemi bwechae bono nigo bwa bosonigo bwa iturwe amo nobo tutukanu obonge abwa sebono abaremi bagoteba buna nigo bakundirigwa kurwa sabo bisababo nabuno murigito Vincent Mondako era sorobotiro kubwatia nonya bande bagandirie kubotiga bali bagendrete nigo bono bagosaba batendere babo baineki obwasyoku ari kamireke yechae kirachi kubakonya abaremi bande bekemerie kenigo bagoteba ebarengire yeikeire nonyo chinamba chabo chikorenga echae yabo nigo chiarusiwa se system ye factory goetera buna bachiri maminja nekerengerere kyabo bisababo omurimi George Mukaya mbirerare enamba yayo korenge echae te ya se system ye factory ya Nyangoba omurimi oyo nigabere gakurikirwa mauko gwetania bere kurasabo bisabe factory ya Nyangoba yo kumubole kase chabisi chabo korende bwangire. And when is the Jiko Kadi and Beam, a Kadi year, a Magatana, very on system. And I Kadi Rusi, a Rusi. Nagas Mogia Agrigaja on Tebinaya, and I'm Bea Rusi, Nabako, whatever they Rusi. Nega colleague Kiagadaba and Yavetunduvali and Yamakoroto, Kuiraniliwe Mirangu, Navoye Chai, Avoko Bagendrete Kobara Salenene, Nonya Tibara Buena Buya, Kuraso, Wakobanyora, Sevito Kivia Bona Silia Eta. Enambe nyinge y'abarimi aba nige goteba abo bisaba be factory ya Nyangoba amonechi director nigo bakoimukie getambukiro kyo gochoge chae nyinge ile bakoroka burimi gose moisture nonye tiba ikaranse teba itabani ile bachake utogo kumya yo masaitani yo yarwereire mwana oyo ndo gwanja paka yorigie sarugora cha gotorora mabera buna ntutoko kemna twapimire tomutika kako chandika muiso nde gamba achaka kona che kiro ego chikotenere gento bakoroka moisture bone gento bakari kubunio mo chairman itoga iga bakari ko na babutero mo chairman imete imeto tamanyeti neri goro nera achiete kwasimuranga yaya ngakibona abalimi bante bimburi ne teringa nero bori na abalimi tubaboritinga tuboritingana ki ekekegendrete Nyangoba ningi Nyangoba sang'anyi Mubamba Nyaramba ndo chitundu chifactory chinde Nyangoba yoke kona che kiye mo ne nusu naira masigisi yake bungo gekoro kwaba ipiripi ibere acha kere kebunge ekemo aminyoke igo pakata boki amanyanga ngakitogwanchana paka ibirangara libito bibwatane tochege ntekemo muzozo ya socha keire igo chagete buna twa chagete kona chwa abrupt kereguni eko wei 12 kilos twana chu ekire monenus egento kende gya kabere tichikerie kero ligwetigwa tigabarangeria abakomiti baito bagende Nyangoba bairane back to the ground bairesa abalemi barangeria aba director batuerese ngana ki igere 1 2 3
tugambe tuikere na mariogi okwemurunganio kuboro kurwa sabalemi nigo kwageretwe irire gitambukiro yokoriyo mu director wensemeyo kagokwana na into asenjera yesimi Tiberius Musigisi niga eresire buna okorusi gwoku nigo kogocha ekarabu nerichiko lyokora abalemi bande okani mukarani tarenge chaya setundu bali yabo ekere gwakorera magoso no ininje buno mu direct gozebune chairman ye factory ba kudua mistake through a resolution a photo of a resolution na ba go vote out. Yes, very get a solution. We have no confidence in our chairman because of these reasons. Because no, it didn't work that much. Go to work the back to work on Russia. But now I go and get a factory. I and I already committee a factory born. Kuangira go communicate in a factory. Kuachira muna wana nechi media kuna kogenda. So that is why not siacha we robishe ngaki go etere into mwako le taigo ronande ga taigo tiao kana ga sichitundu bali chinde je go tene nabo. Ya gaitiri asomole myole wingo pimecha akogenda ekubwate kodi ere the same ere kiamitenyi asekenyoro gya kambini omuremi Isaac Mboga oyo watemeteye cha chiribwinye oirire gatambukiro gyokogeche cha yaye na koria kwiranira oburemi bondo bongao gwetera buneke melike gye chae nigo gyetananire nemechando emenge igendo kiagarete ngatogore chae ebansete ko totebinga rute chae yerimi bone yerimi nkiriguni okurusigwa yamanya gwiko muremi ekero kwa rusiringa rende mosye yo komurutira gukimotwe nande karani yaigino otebanga inenge kwaruta ekarani omonyenoso yokoboko iguni yawo uiruseria bono njengaranga yaya afatali ndusyo ndikende bono iganda etenseti na seti chiombe chimunyama chieri natuga chieri na ndense mbeka matoke emechando yoburemi bwe chae nigegendete gotogota abo asabalemi bakonyora obororo bonene n'aba director banyora obwansu bwe chae yo ndiriri gosabalemi aba barachengera obwansu bwe chae yabo ninche Vincent Monda kurwekenyoro Kenya makoroto na kwariganira ya Imeyen Soko TV Toska bosio mwancho murigereria asentu ndende tiko mugavana bwe county ya Nyamira Amos Nyaribo anyara ko bakagwikirana bosio bwe committee ya Senate yobotume erikwera igoro yobotume kibwe chibesa chi county yaye mugavana uyo nigo bona nyara ko bakagwikirana bosio bwe committee yo atabwati amaskara yoko erekia yoko unenkia obotume kibwe chibesa shilingi 1,53 na ibere asensemwe municipality abego shilingi 1,35 chi company ya mache ya Guasco kadekyo kiara gona mo senator bwe county ya Migori Eddie Okech na bwe mo senator bwe county ya Nyamira Okongo Mugeni nigo banyara ko babakurwa amaborio igoro yobotumeki bwe chibesa hase baichandra okuborwa no bwasi oku igoro yobokoreri no botumeki bwe chibesa icho mugavana Nyaribo nigo bona aegwa matuko 30 kurwa oroboti igoro yobotumeki bwe chibesa icho entity. So surely the entity that does exist. Where are the financial documents that comprises everything that the debtor is asking for, including the board, including the means of those boards, how they hire people, including all the other expenses? Governor, there is no excuse around this. Where are the financial documents for this particular company? I think the minister can give us details of the state of the company and the current status. There were no any audited financials for this municipality that you gave to the audit. So how do they confirm where these funds went to? The only way they confirm how these funds went to is they go to IFMIS, which they're allowed to do. And then they bring me this document, how that money was spent. Again, the same exercise. I want to take you through. Under that, Nyamira salaries, Nyamira County salaries for this particular staff under these municipalities was 7 million. That one was paid, if you look at the total by the end of the year under review. And then if you look at March 2025 on 6th, there was a withdrawal of 222,000 by a gentleman called Patrick Orina Okioi. Do you know Patrick Orina Okioi? You are aware, right? The explanation for this money was preparing municipal plan. So it existed. Samuel Makoka Osike. Do you know the gentleman? Yeah? You know him, Governor. Governor, nodding is not recorded or answered. Chairman, I don't know him personally, but the minister knows him. The minister knows him? Yes. Minister, are you aware of Samuel Makoka Osike?
I know him. You know him. On 28th March 2025, withdrawal of 297,800 public participation is what is indicated in IFMIS. Do you know that the same gentleman again on 7th March did 2 withdrawals? He did the first withdrawal of 50,000 stationary. Governor, are you really in control of what is happening in your county, Governor? You don't strike me as if you know what's going on. Do you attend these exit meetings, these entry meetings? Do you personally sit to attend in those meetings? I do attend, but this one I didn't. You didn't? Yes. So that's why you appear totally clueless today. You don't know what really happened. Is that the reason why you don't know what really transpired? Huh? Within executive, because the incorporation had not happened. So it is still under the executive. When did you incorporate? Because this is supposed to be a company that is independent. I don't know auditors. Wait. In terms of the legal position, I thought, at least from my experience from CPAC, we have been treating water companies as independent entities, and anytime we see anything relating to water companies, we say, let them go to CPIC. How do you do your audits yourselves? Toskabusio mwanchu morigereria asorboti ruwabeno botkobwarero maiga ya serikali yense ya Kenya nsio boraibwa William Ruto gochakia omoroberio onyota uyorengete kubasira abasae batasometu gwitanikira 12 bose form 4 waroniga Nsoko TV ya sangire na Josephat Kerongo Nyagaka musae oyu homenyete noborema korende ogweto masobo onchiria bwae buri kito Kiliforenge na sangete na Josephat uyorenge egati yabasae chirigwisano na isato chimisano na isato na merongevere bari babwato keretwe chibesa chomoroberio onyota ekiaita ase county ya Kisii. Moroberio nyota no moroberio yu ochagati kone serikali yensi ya Kenya riko baikira basae bari batagendete na masomo bugwetania ekerasi 12 gose form 4 riko basira kebonchereria banyoro bosemya iguru echinjera chindonge tibotumeki obuya bwe chibesa elinde baikinie kebonchereria. Hapa ni scam. Hawa ni watu kamili ama hawa ni watu ambao wamekuja hapa wasipojua mahali wanaenda? Hawa vijana walio hapa leo, you are heroes of this program. Kuwezesha hao vijana ndio hata hao wakuwe watu ambao ni watu wa kuchangia kujenga nchi yetu na kujenga familia zao. Wekera bonoiga nigo muraibwensi ya Kenya umuske William Ruto abereka gonchokana na Asechi County au rikobato kabene chibese chugo chia asabasae abu asamatuka bangoiga ayatarire county ya Kisii akubatoka chibese chugo chia asabasae baitanetie chiribu isano neseto kimia isano neseto na merongevere Rwasi County sato Kisii Migori amo niria Nyamira. Your Excellency, we have had a problem of our young people. Vijana wengi, Your Excellency, wamekuwa wakitumika kama watu wa kupiga nduru, wa kupiga kelele, wa kushiriki mikutano ya watu kwa faida za wengine. Lakini kwa mara ya kwanza angalau umesema huwezi piga hatua ya kuibadilisha Kenya mpaka ushike mikono ya vijana na usimame na wao. Tumekubaliana hii pesa utaweka kwa biashara. Obasemya bonene abubu abere bokuruga gutia sabasae no kweneka bona ngotumeka bachibese cyo asenchire ndonge ile ko gendereria. Asabasae bari bamintu twetu na barabuchi besechi na atagetemba sabe muno inje muno muntu uri konyorora achakire biashara omaete ground ngakige goteba mwari gwanja asibali baraigwe chibesechi gaki mwari kubekira se biashara gose bintu biranyare ko byaria chibesechi chinyare komentekana utatigana ayo ntu anyarete kwegere gunga gosegota ebikubuna chibesechi chitwaye guchire nusu chire 25 abu asetirike chira asiki aseke ganchegete togocha kurusi baadaye lakini 22 nchire simi yare gwanja osi yare ko bana kibuye inyare kanenga chibesechi kero kwa bekira sichiko byarana na bahacha kurigirira banyorenga nkwa begete kende na ende konyakosuka kere ne banga nkwa gweta asegete igakiagira tari 20 tora imoke na bokonyora ende kwa goro iru boko yugune grant kiriya kabere kwanyorana naki kwagendere utatiga bonera atoka nga kwachirire grant kiriya bere to konyora igo bono na benge ne gasibusa ndura konyeka abu asema nyeta ba mura bange basore kugore bintu binde byao ebinywe gwa inki
na abandi paka chisimi gocha asengenche yo imeyo muchibosongo nigotoka manyoro musayo yomo okurukwa Josephat Kirungo uyore no barema era negati abali akiri buisana seto kimya isana neseto na 20 banyorete gusirokwo kwe serikali na bono nigo agotwerera iguru ya sabali yaye urwa achagete kwerikia no murubiru yonyota wekera bunanyorero gusirokwo ugotangani ase duke ku Mobifix ase nkonyara kinkoros chisimi na konie bintu birengete chisimi katika berega karona ale gwetaga ase mitandao Facebook na WhatsApp iga na nyorete advert ya nyota bari kwa advertising ya serikali ngoena na yale ngichi besawa abantu bale miaka 18 baka 29 batasa bale maru mtu amenda tu baka 35 bono ngabanga no muntu opa ni chitangutangu gete gose gente getokoro ke bintu byo bokora scam chiale gweta online kuri ende gente kantenga yaya nyakaka temange gente ngachanga gete manga te yaya ngadayo *254 ngabwatereria maelekezo ali pale kwena nororo tukakura ngemiti nyebere iga message kanyara gochisimia ne menga yaya nyakaka kwarangeli kuchinya bururu ase gento twali ko nga pre-selection no gocho kunenderia ya kabere kyare omuchucho norore kokorwa wetu alenga abange ali nende chitangutangu chinde bono chikamenteka kyagere nalinge nga asa abantu abonse bitu alenga ngechiri bwibere ninje gweti omuriro boli utatiga egende kantenga yaya temai ayande tigira Yesu tukakora pre-selection igali tokohira nanka bono nainde tukakora nge chiwiki nkeiga nainde message inde kanyara kuira nanga yaya ngwacho koretu bono tutete tokonyole musocho tokokora training ngaki uchuko kore biasara bono ngachanga genda musocha alie school getera alie primary togachi tokonyora training asa matukane aitu anyarete koegerigwa ngaki umuntu abwente kuchake biasara nako ko bigendereria masa matuka ya tuebekeire na chietons ndenya nanyote training isaine eria tutebe nga alino nase biasara bintu biri nare gukora ase nare kugwa nabo nare korgereri nga yaya gaiga no kware kugwa nende na kwegeri bunga cyubwente gukora bono rinde kurwa matuka yane kera erete tukatenga yaya bono rinda asa matuka yango egutwarenge bintu kuna chifea cyogo cyana kugenda kunoro chinende nkamenyete cyogali na oro chimosocho kunerale ndo akairwa allowance ya chifea na inde lunch ya bere yarenge ko ba included amo na breakfast kero twa kora training area ntwanyarete konyora tukutebi nga tuganye ase gekageta getambaro lakini ntwakanyetaro tukabanga twatebi nga yaya kanya bono president ngokorereki ngoina nere chibasi chaino chibasi chika chaka kwena na chikaunti chinde gocha abantu abwate obwo bagete ngagende gekera koreke chikaunti chinde kego ikaga ikakera kwama kurende tukaganya kurende gekera ile chibiki angenkeiga tukanyara ko bate toko tengwa ya enchuku stadium president yaikire kusiega iga engakine yaino yo kanyara chibese chiri erende gaika chitariki 29 cyomutinyo mutangani omwaka oyo tukarangirirwa ali stadium president bege kolonjo umuroberi oyo mananere serikali ya Kenya nsio buraigwa yo Mwaske William Ruto nigo yakorire gentekia kubanyura basaye naigo ere nigo aratumeke bese yo ile komenta ebintu bike asetuka yayo kone chisimi ne birengeta chisimi obe umuroberi oyo onyota asogotebekene tutabegeti게 siasa ma otokonyire sana bamura Ona Josephat yagotatebia onyatara nyware bese yo nigo boncherera bwaje bwabwate bitango ao ebyo abekirete nebuna nigo bono arache kubikenia nigo komenta uboncherera bwaye muntu bunanje neba nakonyona acha kire biasara bunya ponde mabyarenge ebiasara bikonya kuyuka gochia utatiga chibese chinchira byangeire ndochenga bono nkungi mukicire ase bintu buna chi stock gocha na komenta nayo training elitwa yetu ebine bintu maete tutare konyora buno muntu nchena atigite form 4 amaigeri nari biasara tutare konyora bono rochi twaya nyori chibese na chire chitwamenti chitoko ngora erinde ko ile chibese gete no in a position totebe yo kuchipangira ngora buna chiko era buna gwasukire nende bacha barigere ba komenta bono nchasende
no murubiri gitoto konyire sana bwabo mu Steven Saboke uyoro muri Kibotambe ase wizara y'obwerani bw'amang'ana nigo irete gitambukiro gyo kumutarira Josephat ariko manya cinchira ayariganitie kugenderera obonchirire bwaye gwitera ase murubiri uyo nyota. So how much do you say these funds are the youth able to actually afford these funds? Because that's the only way they will be able to access all the digital services. Okay, for the feature phones, which we call them the Katulurus, I usually sell them at 1,000 shillings, cheapest. PS Saboke nanyarite kunkera se duka yane nende yanyarite komento moyo muno asigasiye yengokora kiagera gutarira no mukubo bunoria naende kerago ikire gokonya ngeri gento geke kyangiro moyo muno boko gendera kiagera nimbwate birengereri byo kuigora no ku expand biasare byane nyare konyora lipa lyo kurikano n'abandi. Nonya nabo nigo Josephat abwate kubule gucyasa serikali yensi ya Kenya kuna nigo bali babwate obolema babwendeta komento kendekeke igoro yakiri abande bakoyegwa iriko bakonya asinsemo ao nemirubiri yabo Tambe gusaba konde nare gutwara gucyasa serikali yaito nase eturigererie buna ntu abantu abali maru ntubwate umuchando munene mono ekiagera kero kurigereria totebe buna chipese chitwetu njisa ine gukora egento gutatiga bono ntubali baltole marete ngutwara turu muchando gete egotakiranga kende kiamentuguro egento bono roche egento no gusuka kurwana aria ngutakire kero chibese chichikwenani twarigereria gweke ntokubweka ni n'abantu bari kawaida abange nigo batwareta amaborio iguru y'umurubiri yo nyota asogotegena buna mbanyari gusirwa ne serikali kurenda bono yabere bene buna gusirwa kwo mukoreo naigo nigentu netangani yaikiranire asaba sae bairwe chishiringi kiribu 25 ende bachakere biasara ne chine 25 icyo kirachegocha asama tukari bosyo no nigo yatigera asaba sae bonsi bari banyara ko bakonyoro gusirwa ko kwene kabuna ubeka baro bwegenwa obonene asubotume kibechi besecho lindo bagendererie yobogima inguripoteri Soko TV asorobote rugarwa bene rwasomo chibosongo kaunti ya Kisii eritariane Wycliffe Orenge Lemono murikito Wycliffe Orenge na robote rwasinchira yobo ikirano kurwase kaunti ya Kisii robote rwa bene kumurikira umusai uyu menyete no bolema kurendo irwete gweto makwenekya kwegenderia rasinchiringi mwancho murigeria naguno to ikiro mweri gwe mesa ya kurwa ensoko ensa eya mwasobo tukoboiga kukugandio ganda gutwara burigerio bya wimuriege wimiroberia ganda ta sembe nyuranga butko bwarero ikoroga chinsa isato nande tuchigosanga ayigane gatia yanda mange na boigo nkwana ya beno butko bwarero seturachi kumurikira amaroro yo muraibwense ya Kenya William Ruto na serikali ya Kenya kwanza kurigia wiki okinya ebirango byense ya Kenya herinde kubirangania ne chinse kiri chegenderetie hanene mono buna area ya Singapore so butko bwarero turachi gutwara abageni oresu wako uyo kutendeta mangana harisa chase obisyo mujumbe wensemo ye bunge ya Kitutu Chache South noarase studio na bego Bivon Magare uyore homonogeri we bunge ya Basaro ngo Afrika mocha ole bego neganga yo kurige kero kebo jumbe nsemo ya Kitutu Masabe kaunti ya Nyamira na bego mubwatani wiki amakia ODM abego tochigo sanganere Enoch Sagero uyore homumanyi wa magana iga age siasa elinde tochikone kyanga ki to wikirania enkwana ito butkobwara chekuru kwa Clinton Ondigi Brian Chaka Felistas Kabendi na Barnabas Ndari na ubanko nyako ni kemro gine chibicha ngocha da senchiri Eye